ในวันนี้เราจะได้พูดถึงเรื่องธาตุต่อไป Today we will speak about the matter of Datus further. ขอให้ระลึกถึงคำบรรยายที่แล้วมาและสรุปความได้ว่าทุกสิ่งเป็นธาตุไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธาตุเช่นเดียวกับที่ว่าไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธรรมหรือธรรมชาติ Please remember the point we made earlier that there isn't anything which isn't a Datu, that everything is Datus, just in the same way that there isn't anything which isn't Dhamma, that there isn't anything which isn't nature. ท่านไม่ต้องสงสัยหรือนึกขบขันที่ว่าภาษาวาลีคำนี้มันหมายถึงทุกสิ่งไม่ใช่สิ่งจริงไม่ต้องขบขันขบขันฟันนี่มิว So you needn't be uncertain or consider it humorous or funny that this word datus refers to everything. เพราะแม้แต่ความสั้นหรือความยาวหรือความสูงหรือความต่ำอย่างนี้ก็ยังเรียกว่าธาตุยังเรียกว่าธาตุธาตุแห่งความสั้นธาตุแห่งความยาวธาตุแห่งความสูงธาตุแห่งความต่ำนี่อาจจะทำให้ท่านนึกขบขันเพื่อก็ได้ Even length and shortness, height and shortness, even these are datus, the datus of longness and the datu of shortness, the datu of tallness and the datu of shortness. นี่จะดูที่ว่ารวมกัน negativeness positiveness มันก็ยังเป็นธาตุ And if we consider carefully, we'll recognize that even negativeness and positiveness are datus. Positive มันก็มีลักษณะให้ดึงเข้ามาพูด Negative ก็มีลักษณะผลักออกไปดังนั้นแม้การดึงเข้ามาหรือการผลักออกไปก็ยังเป็นธาตุอยู่ Positive things have an attractiveness or a pullingness to them, and negative things there's a repulsion or pushing away. Even this pushing and pulling are datus. ที่นี้ก็จะดูต่อไปเฉพาะไอ้ที่มันเกี่ยวกับเราโดยตรงเกี่ยวกับอัตภาพชีวิตร่างกายโดยตรงเนี่ยว่ามันมีธาตุอะไรบ้างที่จะต้องรู้จักจะต้องศึกษาจะต้องสนใจ So now let's consider especially those datus that are directly connected with our lives, that are
connected with and make up these bodies, these personalities. There are certain dhatus that we need to study and get to know in particular, and these we'll be talking about now. ในร่างกายเรา ที่เป็นรูปธาตุหรือฝ่ายวัตถุมีอยู่สี่ธาตุคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม In these bodies, in the physical side of our lives, the dhatus, there are four main dhatus: the earth element, the water element, the fire element, and the wind element. ที่เป็นฝ่ายไม่ใช่วัตถุคือฝ่ายน้ำก็มีอยู่หนึ่งธาตุชื่อว่าวิญญาณธาตุวิญญาณธาตุ And on the non-physical, non-material side, there is one dhatu. It's called Vignana Datu, or the consciousness element. มันก็ยังมีที่ไม่ควรจะเรียกว่ารูปหรือว่านามอีกธาตุหนึ่งคืออากาศธาตุธาตุแห่งความว่างหรือ space เรียกว่าอากาศธาตุ And then there is one more element which can't be classified as physical or as mental. This is the element, this is the Akasa Datu, or the element of space, the space element. นี่สรุปรวมกันแล้วก็มีอยู่6ธาตุพระพุทธเจ้าตรัสว่าคนเหล่านี้ประกอบอยู่ในธาตุ6ธาตุ So in summary, there are these 6 dhatus. The Buddha spoke of the human being composed of these 6 elements. เรามาดูกันในส่วนรูปธาตุคือธาตุฝ่ายวัตถุก่อน So we'll consider the side of the rupa dhatus, the material elements first. ท่านจะต้องเข้าใจว่าเราไม่ได้เล็งเอาตัววัตถุโดยตรงแต่เราเล็งเอาคุณสมบัติที่ทำให้มันได้ชื่ออย่างนั้นคุณสมบัติที่ทำให้สิ่งนั้นได้ชื่ออย่างนั้นไม่ได้เล็งเอาตัววัตถุโดยตรง And you should notice that we're not specifying the material things themselves. We're not talking about matter itself. Instead, we're talking about certain properties or qualities of matter, which lead us to speak of them in different ways or with different names. So we're not so much speaking of the matter itself, but properties that one can recognize in matter. เช่นธาตุดินเราไม่ได้เล็งถึงดินตัวดินหรือตัววัตถุแต่เราเล็งถึงคุณสมบัติที่มันกินเนื้อที่มันมีความแข็งมันกินเนื้อที่นั่นเรียกว่าธาตุดิน So for example, the earth element, we don't mean, for example, the soil on the ground or the material earth, but we mean the property of taking up room, of taking up area or space, of having a solidity,
a hardness which takes up area. ธาตุน้ำเราเล็งถึงคุณสมบัติที่มันจะรวมตัวเข้าเป็นหน่วยเดียวอยู่เรื่อยไปมันจึงมีลักษณะที่ทำให้เกาะกลุ่มกันเข้าเป็นตัวเองลักษณะแห่ง cohesion นี่ลักษณะที่มันจะเกาะกลุ่มกันเข้าไว้ไม่ยอมจากกันนี่เรียกว่าธาตุน้ำ Then when we speak of the water Datu, we're focusing on the property or quality of pulling things together, holding things together as a unit. And so it's the essence of the water element is cohesion or cohesiveness, holding things together. เราเห็นได้ง่ายๆที่น้ำเมื่อเราแยกออกไปมันก็จะกลับเข้ามาหากันเราได้ผ่าน้ำลงไปมันก็จะกลับเข้าหากันลักษณะที่มันจะรวมตัวกันอยู่เป็นตัวเดียวอย่างนี้เรียกว่าธาตุน้ำ This property can be seen easily that if you make a separation in water, it comes back together. If you have some water and kind of cut it with a knife, then the water comes back in to fill up the space. นี่ธาตุไฟคือคุณสมบัติแห่งการเผาไหม้ combustion เผาไหม้จะเล็งไปถึงอุณหภูมิ temperature ก็ได้ And then the fire element stresses combustion, the quality of burning up or consuming through combustion, which also focuses on temperature. แม้ว่ามันจะมีความร้อนน้อยอย่างไรมันก็ยังเผาไหม้สิ่งอื่นเท่าที่มันจะเผาไหม้ได้ And if it has sufficient heat, it can not only burn up itself or consume itself, it can burn up other things as well. ธาตุลมก็คือคุณสมบัติแห่งการเคลื่อนที่คือไหวเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ And then the แก๊สเห็นได้ง่าย Then the wind element has the property of movement, such as you can see in a gas. ที่ท่านก็ดูเองได้เราไม่ได้เล็งไปยังไอ้ตัววัตถุนั้นๆแต่เราเล็งไปยังคุณสมบัติหรือคุณค่าหรือความสามารถแห่งวัตถุนั้นๆ So you can see that we're not stressing the material things themselves, whether earth, water, or whatever, but we're stressing the properties symbolized or exemplified by those material things: earth, water, fire, and wind. เช่นว่าเราตัดเนื้อดิบก้อนหนึ่งเราก็จะเห็นว่ามันมีส่วนที่เป็นของแข็งกินเนื้อที่แล้วมันก็มีส่วนที่เป็นน้ำเป็นเลือดเป็นน้ำก็รวมอยู่ในก้อนเนื้อนี้ด้วยแล้วก็มีส่วนที่เป็นความร้อนหรืออุณหภูมิรวมอยู่ในเนื้อก้อนนี้ด้วยแล้วมันก็มีส่วนที่เป็นการระเหยเป็นแก๊สระเหยอยู่ตลอดเวลานี่รวมอยู่ด้วยซึ่งเป็นเนื้อก้อนเดียวนี่เรายังมีทั้ง4ธาตุ For example, in a chunk of meat, if you cut into a chunk of meat, you'll notice all 4 of these elements. First of all, there's the element of solidity. It takes up area,
or volume and has a solidity to it. And then by cutting into it, you'll see blood and other liquids. One will notice the cohesiveness of the water element. And then it will have a certain temperature, a certain amount of heat. And lastly, there will be gases arising out of it or evaporating out of it constantly. And so the element, the wind element, is also present. Even in a chunk of meat, a piece of meat, one can find all four of these elements. หรือว่าเราเอาเลือดมาถ้วยหนึ่งเราก็ดูเลือดนั่นก็มีส่วนน้อยๆที่เป็นของแข็งกินเนื้อที่เป็นอนูน้อยๆหรือใหญ่โตเท่าไรมันก็ตามมันมีของแข็งลอยอยู่ในเลือดแล้วก็มีธาตุน้ำที่ทำให้เลือดเหลวนะแล้วก็มีอุณหภูมิอยู่ในเลือดนี่เป็นธาตุไฟแล้วมีสิ่งที่ระเหยอยู่ตลอดเวลานี่ก็เรียกว่าธาตุลม Or in blood, suppose you had a small cup or saucer of blood. Even in that blood you can see all four elements. There's that in the blood which is thick and solid, which takes up space. And then there is its liquidity, its cohesiveness, which holds it together. And then it has a certain amount of heat or temperature. And then all the time there are things evaporating out of it, gases arising from it. So also in blood, say in a cup full of blood, one can find all four elements. ดังนั้นท่านจะเห็นได้เองว่าในทางธรรมะเนี่ยเราไม่ได้เอาตัววัตถุนั้นเป็นตัวธาตุแต่เราเอาคุณสมบัติคุณค่าของสิ่งนั้นเป็นตัวธาตุทางวิทยาศาสตร์ทั่วๆไปอาจจะเอาวัตถุนั้นเป็นตัวธาตุแต่นั่นเป็นเรื่องทางวัตถุมีวิทยาศาสตร์ในทางธรรมวิทยาศาสตร์ในทางพุทธศาสนานี้ไม่เอาตัววัตถุเป็นตัวธาตุแต่เอาคุณสมบัติที่มีในวัตถุนั้นเป็นตัวธาตุ So you can see that we don't take the material things themselves as the Datus, but rather we take properties that can be found in material things as being the Datus. Now, modern science may not do it this way. Modern science, which is pretty much physical material science, will focus on matter itself as the basic elements. But in the Dhamma science or the Buddhist science, we focus on the properties which can be found in matter. And these are what we take to be the basic elements or dhatus. ดังนั้นเราจึงพูดได้ว่าเราเอาตัวคุณสมบัติที่ทำให้ได้ชื่อว่าธาตุนั้นเป็นตัวธาตุคุณสมบัติที่ทำให้ธาตุนั้นได้ชื่อว่าธาตุนั้นเป็นตัวธาตุคุณสมบัติแห่งธาตุเป็นตัวธาตุ And so we can say that we will take the property or quality found in matter as being the element itself, as being the dhatu itself. ที่นี่ก็จะต้องสังเกตต่อไปว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนี่มีอยู่ในร่างกายของเราดูเอาเองเนื้อเลือดกระดูกมันก็เป็นธาตุดินไอ้เลือดมันก็มีธาตุน้ำปรากฏอยู่มากอุณหภูมินี่ก็เป็นธาตุไฟการเคลื่อนของแก๊สหรือการเคลื่อนของสิ่งที่มันเคลื่อนการเคลื่อนนี่ก็เป็นธาตุลม
รู้จักตัวเราเองว่ามีอยู่สี่ธาตุให้ชัด And in our bodies we can find all four elements: the earth Datu, water Datu, fire Datu, and wind Datu. They can all be found here in these bodies of ours. For example, in the bones and muscle and flesh, we can see the earth element most clearly. And in the blood, saliva, and things like that, we see the water element very clearly. And then the body has its temperature, its heat, which is the fire element. And then in the various gases within the body and all the things which move, all the movements of the body, we find the wind element. One should examine the body until one is familiar with these four dhatus as they manifest in our bodies. แล้วเรายังจะต้องรู้ไว้ว่าเมื่อธาตุเหล่านี้รวมกันเป็นร่างกายนี้เป็นต้นคือมันจะรวมกันเป็นร่างกายสัตว์ต้นไม้อะไรก็ตามแล้วมันก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นอยู่คือลักษณะของมันลักษณะเคลื่อนไหวหรือลักษณะสังเกตลักษณะอะไรที่จะสังเกตได้จากไอ้สิ่งนี้ก็พลอยถูกเรียกว่าธาตุหรือรูปธาตุไปเลย So that in these living bodies of ours, or in any living thing, whether animals, trees, what have you, we can see certain qualities, certain properties in them. There are certain characteristics which can be observed, and without great difficulty. There are certain obvious characteristics, and these are what have been called dhatus, the earth dhatu, and so on. So they can be readily observed in these living bodies of ours and in other living things. And altogether, these four together collectively are called rupa dhatu, because there's a certain quality to them that we can consider to be the form or matter element. ที่ร่างกายของคนคนหนึ่งเราดูดิเราจะเห็นว่าดำบ้างขาวบ้างสูงบ้างต่ำบ้างนี่ก็เป็นลักษณะแล้วบางทีก็กำลังวิ่งอยู่เดินอยู่นั่งอยู่นอนอยู่อิริยาบถเหล่านี้ก็เป็นลักษณะก็เรียกว่าธาตุหรือธาตุแม้ที่สุดแต่ว่าระบบประสาทระบบประสาทนั่นก็รวมอยู่ที่ร่างกายนั่นก็พลอยถูกเรียกว่าธาตุแต่ว่าไม่ใช่เป็นธาตุโดยตรงเราเรียกว่าโดยอ้อมหรือพลอยอาศัยอยู่กับธาตุที่เป็นหลักเป็นประธานลักษณะต่างๆที่เราจะสังเกตได้จากธาตุที่เป็นหลักเป็นประธานก็พลอยถูกเรียกว่ารูปธาตุไปด้วยเหมือนกัน And so in living things we can see various characteristics. For example, whiteness or darkness, or tallness and shortness. There are various characteristics that can be observed, such as different postures and movements, say walking, standing, sitting, and lying down. All of these characteristics that can be observed based upon the four basic elements, they're not directly called dhatus, but collectively they're all included within the term rupa dhatu, because these characteristics such as tallness and shortness are based upon the four fundamental elements
these are also ประสาทและระบบประสาทด้วย as well as the nervous system, the nerves and the nervous system, which are also things that can be observed as they function. These are all included within the term rupa dhatu, or form element. แม้แต่ภาวะแห่งความเป็นหญิงหรือความเป็นชายเราดูได้เห็นได้เรารู้จักได้ภาวะหญิงหรือภาวะชายเมื่อภาวะอย่างนี้ก็เรียกว่ารูปธาตุด้วยเหมือนกัน And even the conditions of femininity and masculinity, these characteristics can also be observed based upon the fundamental elements, and so they are included within rupa dhatu. สรุปความได้ว่าวัตถุนั้นๆและลักษณะใดๆที่เราเห็นว่ามีอยู่ที่วัตถุนั้นๆมันรวมกันหมดเรียกว่ารูปธาตุ So then the basic elements themselves, as well as the characteristics exhibited by them or the things dependent upon them, are all included within the term rupa dhatu. ซึ่งมันเป็นหลักใหญ่ๆจึงมีอยู่สี่คือดินน้ำลมไฟอะไรที่มันประกอบอยู่ที่สิ่งนั้นที่สังเกตเห็นได้ด้วยก็เรียกว่ารูปธาตุตัวหลักก็คือดินน้ำลมไฟลักษณะใดๆที่เห็นได้จากสิ่งสี่อย่างนี้ก็แปลเรียกว่ารูปธาตุไปด้วยกัน And so the main principle is that the four fundamental elements of earth, water, fire, and wind, as long as any characteristics or qualities which can be observed in or based upon these four fundamental elements, are what is meant by rupa dhatu. ที่นี่ก็มาถึงนามธาตุนามธาตุคำนี้คงจะเข้าใจยากสำหรับท่านทั้งหลายไอ้นามะนี่เรามันก็แปลกันว่าชื่อหรือ name แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นมันมีความหมายนามะนี่หมายความว่ามันรู้สึกได้น้อมนึกไปได้น้อมไปได้เป็นธาตุที่น้อมไปได้ไปหาอารมณ์นามะในที่นี้ไม่แปลว่า name หรือชื่อแปลว่านามธาตุทางฝ่ายวิญญาณฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณที่มันน้อมไปได้ตามที่มันต้องการนี่เรียกว่าวิญญาณธาตุสำหรับรู้จักสิ่งใดๆสำหรับรู้จักรู้สึกสิ่งใดๆเรียกว่าวิญญาณธาตุ Next we come to what can be called nama dhatu. This is rather difficult for most people to understand. Normally the term nama is translated as name, but that's not quite what it means. The word nama, although in some ways literally it means name, the meaning here is that it's something which inclines towards. It's that which inclines towards other things. So it kind of leans or inclines or even tends towards things. And the nama dhatu is specifically called Vignana Datu, the dhatu for knowing things, for experiencing things. This is called the element of consciousness, the Vignana Datu. So the element that inclines towards other things in order to know and experience them. This is the
Nama Datu or the Vignana Datu. วิญญาณในที่นี้มีความหมายของคำว่าไม่มากกว่าความหมายของคำว่า consciousness แล้วก็มีการแปลกันว่า consciousness อยู่บ่อยๆคิดว่าไม่หมดแปลว่า mind ธาตุดีกว่าจะได้หมดความหมายของคำว่าวิญญาณธาตุ This term Vignana Datu is generally or is always translated as the consciousness element, but we feel that that doesn't capture its entire meaning, that the meaning of Vijnana in this case, in this instance, is closer to the word mind, because the word consciousness has a much more specific and limited meaning than the word mind. And so we should probably translate it as the mind element here. Vijnana Datu is the mind element. เราก็ได้ธาตุรูปธาตุธาตุฝ่ายวัตถุสี่อย่างเป็นร่างกายแล้วเราก็ได้วิญญาณธาตุหรือนามธาตุนี่จิตใจก็จึงมีทั้งร่างกายและจิตใจมี mind body ที่นี่มันยังมีอยู่อีกธาตุหนึ่งซึ่งก็น่าหัวที่ว่าจัดเป็นธาตุด้วยเหมือนกันคือที่ว่างถ้าไม่มีที่ว่างแล้วสิ่งเหล่านี้จะตั้งอยู่ที่ไหนล่ะมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้มันจึงต้องมีที่ว่างให้ธาตุรูปธาตุอะไรนามธาตุอะไรตั้งอยู่มันจะเป็นไอ้ vacantness ทำนองนั้นแหละจะแปลว่า void ว่าอะไรก็ยังเกินไปคือมันเป็นที่ว่างสำหรับให้สิ่งอื่นตั้งอยู่อย่างนี้เราเรียกว่าอากาสธาตุอากาสธาตุธาตุแห่งที่แห่งความว่าง So there are the four fundamental elements, the four primary elements, and the characteristics and properties associated with them. These together make up Rupa Dhatu. And then there is the Nama Dhatu, the mind element, which knows and experiences things. Together, Rupa Dhatu and this Nama Dhatu are the mind-body, the body-mind. And then there is one more element. It's the element necessary for the Rupa and Nama Dhatus to establish themselves. It's kind of funny that we would call something like this a Dhatu because it refers to space, to empty space, or to vacantness, vacancy. That which has nothing there. Not nothingness, but an emptiness or a vacancy, space. This is called the Akasa Datu, the Akasa Datu, the space element, it's usually translated, or the element of vacancy. And this is necessary to create room for the other dhatus to establish themselves, to appear and manifest. ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างหรือทุกธาตุมันตั้งอยู่บนธาตุแห่งความว่างจักรวาลระบบจักรวาลทั้งหมดมันก็ต้องมีตั้งอยู่บนความว่างหรือว่าเราก็ต้องมีที่ว่างเราจึงนั่งได้ถ้ามานั่งไม่ว่างท่านก็นั่งไม่ได้ดิถ้าเราได้รับประโยชน์จากความว่างมากเหมือนกัน
จึงให้ความสำคัญถึงตัวเป็นธาตุหนึ่งมีความสำคัญเท่ากับธาตุหนึ่งด้วยเหมือนกันคือธาตุแห่งความว่าง All other things, all dhatus, can only appear and establish themselves because of Akasa Datu, the space element. The entire solar system and universe can only manifest dependent upon Akasa Datu, the space element. And even your life, your bodies and minds, only appear because there is Akasa Datu. To put it very simply, you can only sit on these benches because they are empty. If they were filled up, you couldn't sit on them. But because of their vacancy, because of the element of space, you're free to sit on them. รวมกันทั้งหมดจึงเป็น6ธาตุธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมแล้วก็ธาตุวิญญาณแล้วก็ธาตุอากาศรวมกันเป็น6ธาตุประกอบกันอยู่เป็นอัตภาพคือเป็นชีวิตร่างกายอัตภาพชีวิตมันประกอบอยู่ด้วยธาตุ6ธาตุอย่างนี้ซึ่งจะต้องรู้จักมันให้ดีที่สุดรู้จักมันให้ดีที่สุด So altogether there are 6 dhatus. The 4 physical ones, the mind elements, and the element of space, which is neither physical nor mental. Together these 6 elements make up what we call life. This living body, this human being, is composed of these 6 elements. You ought to get to know them well. เราจะต้องรู้จักให้ชัดเจนและให้หมดทั้งหมดเหมือนกับที่เรารู้จักไอ้วัตถุภายนอกเรารู้จักบ้านเรือนของเรารู้จักห้องนอนรู้จักห้องน้ำทุกสิ่งเรารู้จักดีที่สุดแต่มันเป็นเรื่องนอกตัวเราส่วนในตัวเรากลับไม่ค่อยรู้จักนี่มันน่าหัวเราจะรู้จักไอ้สิ่งที่มันอยู่ในตัวเราเป็นตัวเราเนี่ยให้ดีเหมือนกับที่ว่าเรารู้จักเรื่องข้างนอกห้องนั่งห้องนอนห้องน้ำวัตถุสิ่งของเรารู้จักดีเท่าไรเรารู้จักเราควรจะรู้จักข้างในคือธาตุทั้ง6นี่ให้ชัดเจนให้ทุกอย่างเหมือนอย่างนั้น One ought to know and understand these dhatus the way that one knows and is familiar with all the things that surround one in one's home. For example, in your kitchen, you've got your refrigerator, your stove. There's the furniture in the living room. There's the bathroom, the bedroom. We all are very familiar with all the things in our homes and know them very well. But the things that are really closest to us, we hardly know at all. The things around us and outside of us, we know intimately. But that which is closest to us, these 6 elements that make up our lives, we hardly know at all. So we ought to familiarize ourselves with these 6 elements that make up our lives until we know them as well as, or even better than, we know the rooms in our home and the furnishings, the appliances, and all the other things that surround us, with which we are very familiar. ถ้าเราพูดว่ารู้จักตัวเองก็คือเรารู้จักทั้งหมดนี้รู้จักเรื่องทางฝ่ายร่างกายฝ่ายจิตใจและสเปซทั้งหมดนี้รวมกันเรารู้จักแล้วจึงจะพูดได้ว่าเรารู้จักตัวเอง
if we speak about knowing ourselves, about knowing thyself, we mean simply knowing the elements of the body and the mind element, and then the space element. Knowing these elements is what it means to know oneself. แต่อย่างไรก็ดีการรู้จักเพียงรู้จักทั้งหมดนี้รู้จักทั้งหมดนี้ก็จะพูดหรือกล่าวได้ว่าเรารู้จักเพียงสังคตธาตุสังคตธาตุอย่างที่เราพูดกันมาแล้วยังไม่ได้พูดถึงอสังคตธาตุนี่อีกใครหนึ่งไม่ได้รวมอยู่ที่นี่ เรารู้จักแต่ธาตุที่เป็นสังคตธาตุมันมีลักษณะมีอาการมีปรากฏการณ์คือเป็นน้อมไม่น่าทั้งหมดนี่มันรวมอยู่ที่คำว่าสังคตธาตุที่เราจำเป็นจะต้องรู้จักที่สุดก็คือหกธาตุนี่แหละ Now we haven't yet talked about the Asankata Datu. Everything we've been talking about are the Sankata Dhatus, the concocted elements, the elements of body, mind, and space are the concocted elements. We haven't yet talked about the most important element of all, the Asankata Dhatu. We discussed them yesterday, but we haven't gone into them yet today. But to begin with, the elements, the things that are most important for us to know and experience are the basic six elements of the body, mind, and space. ทีนี้ก็มาถึงตอนที่สำคัญที่สุดสำหรับการศึกษาคือการที่ธาตุทั้งหลายจะประกอบกันขึ้นเป็นขันธ์ซึ่งมีอยู่5ขันธ์เรียกว่าขันธ์5นี่ธาตุทั้งหลายมันประกอบกันเข้ามันมีลักษณะออกมาเป็นขันธ์ทั้ง5ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่จะต้องศึกษาพุทธศาสนาถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่จะต้องศึกษาเรื่องขันธ์5 And so now we come to a very important stage in our study and understanding. This is where the stage where the six dhatus they combine to compose themselves into what we call the Khandhas, the 5 Khandhas or the 5 aggregates. And so this is something that we must investigate further. ขอให้ท่านตั้งใจฟังให้ดีให้ชัดเจนว่าธาตุทั้งหลายประกอบกันขึ้นเป็นขันธ์ทั้ง5อย่างไร So please listen carefully in order to hear how the 6 dhatus combine to form the 5 khandhas or the 5 aggregates. มันเริ่มต้นขึ้นด้วยการที่ธาตุประชุมกันคือว่าปรุงกันจะใช้คำที่ถูกต้องสังขาระคือปรุงกันจนเกิดมีสิ่งที่เรียกว่าอายตนะ So this begins through the concocting, the sankhara, the concocting of these 6 elements to form what is called the ayatana. The ayatana are the things that we experience in terms of the senses. So once the 6 elements are concocted
into what we call the ayatana. คำนี้แปลยากขอให้ท่านรับเอาเป็นภาษาบาลีดีกว่า คำว่าอายตนะนี่รูทของคำมันก็แปลว่าติดต่อแต่มันหมายถึงสิ่งที่เราอาจจะติดต่อได้ก็ได้คือการติดต่อก็ได้หรือผลที่เกิดจากการติดต่อก็ได้มันรวมความอันนี้ทั้งหมดแล้วก็เรียกว่าอายตนะไม่ทราบจะแปลภาษาอังกฤษว่าอะไรที่เขาแปลกันมันไม่เห็นด้วยมันไม่หมดความหมายของคำว่าอายตนะมันจะแปลกันว่าติดต่อแต่มันหมายถึงสิ่งทุกสิ่งที่เราอาจจะติดต่อแม้ด้วยความยากลำบากด้วยความเร้นลับอะไรก็ติดต่อได้ก็แล้วกันแล้วสิ่งที่อาจจะติดต่อได้การติดต่อหรือผลของการติดต่อก็รวมเรียกกันว่าอายตนะ This word ayatana is very difficult to translate. The most common English translations are really rather poor and don't actually convey the meaning properly. So we ask that you be patient and learn the Pali term ayatana instead of relying on inaccurate translations. The root of this word means to connect, to relate, to communicate, or to contact. So to make contact with something is to communicate with something is the essential meaning of ayatana. But it's not quite so simple, because when we speak of connecting or communicating, we mean both the things that communicate as well as the things that are communicated with, as well as the process, the activity of communicating or contacting. So there's the communicators, the communications, and the communicating, or the contactors, contacts, and contacting. These are all included in the term ayatana. If you reflect on this, you'll come to understand it, and you'll see that this is a more useful way of explaining ayatana than the rather clumsy translations that are commonly used. คือท่านอย่าตกใจว่าที่จะพูดว่าพระเจ้าพระเป็นเจ้าก็เป็นอายตนะที่เราจะ communicate โดยวิธีพิเศษติดต่อถึงพระเป็นเจ้ารู้จักพระเป็นเจ้าก็เป็นอายตนะนิพพานนั้นลึกๆซึ่งก็เป็นอายตนะคือจะติดต่อได้ขี้ฝุ่นเล็กๆนี่ก็ติดต่อได้ก็เป็นอายตนะได้ทุกอย่างมันก็ติดต่อได้ไอ้ฟีนอเมนาทั้งหลายติดต่อได้แต่แม้จะเป็นนูมีนอนเราก็สามารถจะติดต่อได้แต่ต้องโดยวิธีการพิเศษเรารู้สึกเรารู้จักมันได้สิ่งทั้งปวงเป็นอายตนะที่เราจะรู้จักหรือติดต่อได้ And so don't be surprised if we say that God is just an ayatana, because in a certain special way we can communicate with God. And traditionally the Buddha spoke of nibbana as being an ayatana, meaning something that we can communicate with, something that we can experience, make contact with. From even specks of dust are ayatana. We can make contact with them, we can communicate with them. So everything from the specks of dust
to the highest thing, whether we call it God or Nibbana. All of these are ayatana, things through which and with which we communicate. ญี่ปุ่น พูดแล้ว นั่นแหละท่านจึงจงมองให้เห็นว่าเราต้องมีสิ่งที่จะทำการติดต่อและสิ่งที่จะถูกติดต่อแล้วก็มีกิริยาอาการของการติดต่อเราจึงแบ่งเป็นอายตนะภายในที่จะเป็นผู้ติดต่อแล้วก็มีอายตนะภายนอกซึ่งจะถูกติดต่อแล้วก็มีการติดต่อมีอายตนะภายในเป็นผู้ติดต่ออายตนะภายนอกเป็นสิ่งที่จะถูกติดต่อแล้วก็มีอาการแห่งการติดต่อ So you can see that there are the things through which we communicate, the communicators, and there are the things that are communicated with, the communications. And then there is the activity or condition of communicating. So therefore we speak of the inner ayatana, the internal ayatana, through which we communicate with things. And then there are the external, the outer ayatana, which are the things communicated with. And then there is lastly, ayatana means this process or this activity of communicating, the sense activity of communicating between the inner ayatana and the outer ayatana. ที่เราก็มีอายตนะผู้ติดต่อที่จะทำการติดต่ออยู่ภายในคืออายตนะตาอายตนะหูอายตนะจมูกอายตนะลิ้นอายตนะกายผิวกายทั่วไปแล้วก็อายตนะใจหรือไม่เป็นที่6เรามี6อายตนะอยู่ข้างใน So inside we have 6 ayatana with which to communicate with the world around us. There is the eye ayatana, the ear ayatana, the nose ayatana, the tongue ayatana, the body, the skin and body ayatana, and the mind ayatana. There are these 6 communicators or ayatana with which to make contact with the things out there. แล้วเราก็มีอายตนะภายนอกที่จะถูกติดต่อนะอายตนะคือรูปที่ติดต่อทางตาอายตนะคือเสียงที่ติดต่อทางหูอายตนะคือกลิ่นที่ติดต่อทางจมูกอายตนะรสที่ติดต่อทางลิ้นอายตนะคือสัมผัสทางผิวหนังที่เราจะติดต่อโดยผิวกายทั่วไปและธรรมารมณ์คือสิ่งที่ใจจะรู้สึกหรือจะติดต่อได้เราเรียกว่าธรรมารมณ์คำนี้ก็แปลยากเรามีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ข้างนอกสำหรับการติดต่อ And then there are the outer ayatana, the ayatana out there with which we communicate. There are the forms that we communicate with through the eyes. There are the sounds communicated with through the ears. There is the ayatana of odors through which we communicate with the nose. There are the ayatana of flavors through which we communicate with the tongue. There's the ayatana of sensations, of the physical sensations with which we communicate through the skin and body. And then there are the what are called pamaramana, the
kind of mental objects or mental things that are communicated with through the mind ayatana. The mind as an ayatana communicates with kind of mental experiences or objects which are called Dhammaramana in the Pali language. So there are these 6 external ayatana: the sight, the forms, sounds, odors, flavors, touches or physical sensations, and then the mental Dhammaramanas or mental objects, experiences. ที่การติดต่อในที่นี้การติดต่อที่ใช้ในภาษาปฏิจจสมุปบาทว่า depending นี่คือการติดต่อถ้ามันมี depending ระหว่างอายตนะภายในกับอายตนะภายนอกก็เรียกว่ามันมีการติดต่อการติดต่อคือการมาถึงกันเข้ามาเกี่ยวข้องกันเข้ามาทำหน้าที่ด้วยกัน Now another way of speaking about this communicating is to use a term from paticca samuppada or dependent origination. This is the word depending upon. When we say that these ayatana are communicating, another way of speaking of this is they depend upon each other. For example, the eye depends on the form, and the form equally depends on the eye. This in Pali is called paticca, to depend upon, or codependence. อาการอย่างนี้ของสิ่งเหล่านี้ มีอยู่ในชีวิตประจำวันจนแทบจะนับไม่ได้ว่ากี่พันกี่หมื่นกี่แสนครั้งแต่ละวันตาถึงกันเข้ากับรูปหูถึงกันเข้ากับเสียง6อายตนะเนี่ยทำหน้าที่ถึงกันเข้าวันหนึ่งเรานับไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนครั้งนะท่านไม่สนใจก็ไม่เห็นความสำคัญถ้าสนใจก็จะรู้สึกว่าการติดต่อกันระหว่างอายตนะนั่นคือชีวิตประจำวันของเราชีวิตประจำวันของเรา In one day, this activity of communicating between inner and outer ayatana, this codependence between them, happens so many times we can't even count them. How many thousands, tens of thousands, hundreds of thousands of times there is this communicating of eyes with forms, of ears with sounds, and so on. It happens so much in each day of our lives that we can't even count them. Our lives are full up with this communicating activity of the ayatana. ทีนี้เราก็ดูกันตอนที่สำคัญที่สุดว่าอายตนะเหล่านี้มาจากไหนมันก็จะพบความจริงว่ามันมาจากธาตุทั้ง6รูปธาตุก็ทำให้เกิดตาหูจมูกลิ้นกายใจด้วยแล้วก็ที่เป็นข้างนอกมันก็เกิดขึ้นมาจากธาตุ6ที่เป็นข้างในมันก็เกิดจากธาตุ6หรือประกอบอยู่ด้วยธาตุทั้ง6นี่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่มันประกอบอยู่ด้วยธาตุทั้ง6มันจึงมีอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาได้แต่มันในลักษณะต่างกันชนิดหนึ่งเป็นตาชนิดหนึ่งเป็นหูคือสำหรับจะรู้สึกทางตาทางหูทางตาก็จะสำหรับรู้สึกคลื่นแสงทางหูก็รู้จักคลื่นเสียงจมูกก็จะรู้จักปริมาตรของแก๊สเหล่านี้เป็นต้น
มันธาตุทั้งหกนี่มันทำให้เกิดอายตนะภายในเกิดอายตนะภายนอกแล้วมันจึงมีการติดต่อกันนี่จงศึกษาส่วนนี้เป็นพิเศษรู้จักธาตุทั้งหกและธาตุทั้งหกทำให้เกิดอายตนะเมื่อมีอายตนะแล้วมันก็มีการติดต่อทางอายตนะคือตัวชีวิตหรือชีวิตประจำวัน Now when we ask where these ayatana come from, we can only say that they come from the Datus. The eyes, ears, nose, tongue, and body are made up of the four physical Datus. And then the mind ayatana comes from the mind elements. And then the external forms, sounds, odors, flavors, etc. come from the material elements. And then the mental objects, the mind elements. And then for them to communicate with each other, this can only happen through the space elements. For example, for the eye to communicate with a form can only happen because of the space element. So the 6 pairs of ayatana can happen only through the 6 elements. The 6 elements combine to make the ayatana. The only difference is that each ayatana forms, although it's composed of the same elements, it performs a somewhat specific function different from the others. The eye ayatana is there to receive light waves. It's sensitive to light waves. The ear ayatana is sensitive to sound waves. The nose ayatana is sensitive to the strength or quantity of volatile gases that enter the nose. The tongue ayatana is sensitive to the various oils and things and minerals on the tongue. The body ayatana is sensitive to physical touches and sensations. And the mind ayatana is sensitive to mental thoughts, feelings, experiences, and so on. This is our life. This is our ordinary life, these 6 pairs of ayatana formed out of the 6 dhatus. เมื่อเรารู้จักอายตนะดีแล้วเราก็จะรู้จักขันธะดีคือจะศึกษาให้เห็นชัดว่าธาตุนี่ได้ปรุงให้เกิดอายตนะอย่างไรแล้วเมื่ออายตนะทำหน้าที่สิ่งที่เรียกว่าขันธะก็เกิดขึ้นท่านจงจำให้ดีมันเป็น3จังหวะอยู่ธาตุมันทำหน้าที่มันก็เกิดอายตนะครบแล้วอายตนะทำหน้าที่มันก็ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าขันธะAnd then once the ayatana begin to function, once they perform their respective duties, they lead to the appearance or arising of the khandhas. The 5 khandhas occur due to the activity of the ayatana through the codependence of the different ayatana, then the khandhas occur. So there are 3 stages. There's the level or stage of the dhatus, and these combine to form the ayatana. And then through the activity of the ayatana, there are the khandhas or aggregates. So there are these 3 levels. คำว่าขันธะนี่ก็เหมือนกันเป็นคำที่แปลยากตามตัวหนังสือแท้ๆก็แปลว่าส่วน
เป็นส่วนที่เราก็ให้ความหมายว่าส่วนที่สำคัญที่สุดแห่งชีวิตที่เราจะต้องรู้จักส่วนที่สำคัญที่สุดในชีวิตที่เราจะต้องรู้จักเราจะเรียกว่าขันธะในภาษาบาลีภาษาอังกฤษแปลว่า aggregate มันแปลว่าอะไรอาตมาก็ไม่ทราบหรอกแต่ขอยืนยันว่าเอาความหมายที่สำคัญที่สุดว่าส่วนสำคัญแต่ละส่วนของชีวิตที่เราจะต้องรู้จักนั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าขันธะ This word khanda is another term which is hard to translate into English. The basic meaning of the word khanda in a very ordinary sense simply means part or portion or composition, meaning the things that go into something. But when we're talking about Dhamma, to use the word khanda means to speak of the parts of life which are the most important. The very most important primary parts or aspects of life are called the khandhas. So when we use the word khanda, we mean the five most important parts of life that absolutely must be understood. One of the more popular translations of this into English is the aggregates. We're not quite sure whether this is the right word, but it's the common translation. Though some of the Tibetans like to translate this as the heaps, because the word khanda in Sanskrit is skandhas, and they'll often translate it as heaps. But the basic meaning is just the parts of life which are most important. ทีนี้เราก็จะรู้จักขันธะได้ในเมื่ออายตนะทำหน้าที่ We can know the khandhas when the ayatanas function. อายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจมีหน้าที่ที่จะต้องรู้จักอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสพออายตนะภายในเช่นตามาดิเพนกันเข้ากับรูปนี่เราเรียกว่าอายตนะเกิดคำว่าเกิดในภาษาธรรมะนี่ไม่ได้หมายถึงเกิดจากท้องแม่หรือเกิดอย่างเกิดหมายถึงว่าเมื่อมันทำหน้าที่แล้วก็เรียกว่ามันเกิดตาทำหน้าที่เรียกว่าตาเกิดหูทำหน้าที่เรียกว่าหูเกิดจมูกทำหน้าที่เรียกว่าจมูกเกิดหมดทั้งหกเลยเมื่ออายตนะทำหน้าที่เราก็เรียกว่ารูปขันธะส่วนที่เป็นรูปเป็นบอดี้ได้เกิดแล้วรูปขันธะเกิดแล้วเมื่ออายตนะทำหน้าที่เกิดตาเกิดหูเกิดอะไรขึ้นมานี่เรียกว่ารูปขันธะเกิด When the eye ayatana has the duty or function of making contact with forms, the ear ayatana has the function of making contact with sounds. So the inner ayatanas, the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, have the duties or functions of making contact with forms, sounds, odors, tastes, touches, and mental objects, respectively. So when
the inner ayatana interacts with the outer ayatana or depends upon, when there's this codependence between the inner ayatana and the outer ayatana, such as the eye and a form, or the ear and sounds, then we say that the ayatanas are born. The ayatana arise, they are born, they happen. Now in Dhamma language, when we say something is born or that something happens, we mean that it performs its function. The thing has a name, and when it performs the function proper to that name, we say that it is born, it arises, or it happens. So when the ayatana, through depending upon the form, performs its function of communicating with that form, then we say that the ayatana is born. And it's in this way that we can know the 5 khandhas. When the ayatanas perform their functions, when they are activated and perform their respective duties, then we say that the rupa khandha, the aggregate of form, which means the physical aggregate, the body, when the 6 ayatanas function, then we can say that the rupa khandha is born, that the rupa khandha happens. เมื่ออายตนะทำหน้าที่จะเป็นอายตนะคู่ไหนก็ตามใน6คู่ไหนก็ตามเถอะพอมันทำหน้าที่มันก็จะมีปฏิกิริยาออกมาเป็นสิ่งที่เรียกว่า consciousness อันนี้เราเรียกว่าวิญญาณขันธะวิญญาณขันธะมีทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเป็น6ชื่อของวิญญาณนี่วิญญาณขันธะเกิดเมื่อมีการทำหน้าที่ของอายตนะเมื่อตาเห็นรูปก็เกิดจักษุวิญญาณพูดง่ายๆนี้ตาเห็นรูปเกิดจักษุวิญญาณหูเห็นรูปเกิดโสตวิญญาณจมูกทำหน้าที่เกิดฆานวิญญาณครบทั้ง6นี่วิญญาณขันธะเกิดแล้ว Now when the ayatanas are functioning, when they perform their respective duties, then there arises something new, something that we can call consciousness, or the Vignana Khandha, the aggregate of consciousness. So for example, when the eye, and there are 6 kinds of Vignana or consciousness, they go under 6 names. There is eye consciousness, ear consciousness, nose consciousness, tongue consciousness, body consciousness, and mind consciousness. These are the 6 forms of Vignana. So when take for example, when the eye interacts with a form, there's this codependence. The eye ayatana is performing its function. Then is born eye consciousness. Let's just leave it at that. Eye consciousness is born. And it happens in the same way with the other ayatana and the other kinds of consciousness. So through the functioning of the ayatana, then consciousness or Vignana Khandha is born. เดี๋ยวนี้เราก็ได้เป็น3อย่างขึ้นมาแล้วใช่ไหมอายตนะภายในอายตนะภายนอกแล้วก็วิญญาณอายตนะภายในภายนอกเรียกรูปขันธะ
วิญญาณนี่เรียกว่าวิญญาณขันธะเป็น3อย่างเมื่อ3อย่างทำหน้าที่ร่วมกันเราเรียกว่าผัสสะนั่นคือเรามีวิญอายตนะภายในเป็นทำสัมผัสกับอายตนะภายนอกโดยมีวิญญาณเป็นผู้ทำหน้าที่มันต้องครบ3อย่างมันจึงจะมีสิ่งที่เรียกว่าสัมผัสหรือ contact นี่ก็จะต้องรู้จักให้ชัดเจนที่สุดว่าไอ้3อย่างนี้ทำหน้าที่แล้วที่จะเรียกว่ามี contact คือมีการสัมผัส So now we've got 3 things. There's the inner ayatana, the outer ayatana, and consciousness or vignana. Now when these 3 things are functioning together, when these 3 work together, then there arises something new. This is called phassa or contact. There is the inner and outer ayatanas codepending upon each other. That's rupa khanda. And then there's the consciousness that arises, the 6 dependent on those ayatana. And this is called vignana khanda. And so when the 3 work together, that is called phassa or contact. For it to be contact, the 3 have to be working together. There is each of the 3, the inner ayatana, outer ayatana, and consciousness are functioning, and they're functioning together. This is what must happen for it to be contact. ถ้าถามว่าผัสสะนี่เป็นขันธะอะไรเป็นขันธะอะไรท่านควรจะมองดูเห็นได้ด้วยตนเองว่า2ขันธะคือรูปขันธะอายตนะนี่รูปขันธะและวิญญาณขันธะนี่ขันธ์2ขันธะรวมเป็น3อย่างแต่ว่า2ขันธะทำหน้าที่ร่วมกันอยู่เรียกว่าผัสสะผัสสะประกอบอยู่ด้วยขันธะ2ขันธะ Now if you're wondering what khanda is this contact or phassa, if you observe, you can see for yourself that phassa is made up of 2 khandas. The ayatanas make up our rupa khanda, and the consciousness is vignana khanda. So phassa is made up of these 2 khandas working together. เมื่อมีสิ่งที่เรียกว่าผัสสะอย่างนี้แล้วก็มีปฏิกิริยาออกมาเป็นเวทนาผัสสะให้เกิดเวทนาที่เรียกว่า feeling เวทนานี้ก็จัดเป็นขันธะอันหนึ่งเรียกว่าเวทนาขันธะ When phassa or contact arises, then there is a further reaction which is called vedana, or which is usually translated feeling. And this is itself a khanda. It's called vedana khanda, or the aggregate of feeling. มีเวทนาขันธะรู้สึกเป็นเวทนาสุขหรือทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์ก็ตามเป็นเวทนาขันธะสมบูรณ์แล้วมันก็เกิดขันธ์ต่อไปคือสัญญาขันธะสัญญาขันธะสัญญาขันธะนี่ก็ยุ่งแปลกันยุ่งยากผิดถูกมันก็คือกิริยาของมันก็คือให้คุณค่าหรือให้ความหมายหรือ classify เนี่ยมีหน้าที่แห่ง classification
ว่ามันเป็นอะไรมันเรียกอะไรมันชื่ออะไรมันมีคุณสมบัติอย่างไรโดยอาศัยความจำนี่เป็นพื้นฐานช่วยแต่คนทั่วไปเขาแปลสัญญาขันธ์ว่าขันธ์แห่งความจำนี่ไม่ถูกความจำเป็นเพียงช่วยให้เกิดการหมายมั่นสัญญาคัดสิไฟลงไปว่ามันเป็นอะไรมันเป็นอะไรมันเป็นอะไรนั่นน่ะที่เรียกว่าสัญญาขันธ์สัญญาขันธ์เกิดต่อจากเวทนาขันธ์คือมันดูลงไปบนเวทนาขันธ์แล้วมันคัดสิไฟว่าเป็นอะไรรอบโดยรอบด้านจะเรียกว่า perception ก็ได้ถ้าคำว่า perception มันมีความหมายอย่างนั้นคือมันกำหนดรู้ความหมายหรือคุณค่าหรืออะไรจนกำหนดลงไปได้ว่ามันเป็นอะไรท่านจงเอาความรู้สึกในใจของท่านเองเมื่อท่านมีเวทนา feeling อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วท่านจะมันหมายมันเป็นอะไรมันเป็นอะไรมันเป็นอะไรสิ่งนี้เรียกว่าสัญญาขันธ์ When the Vedana Khanda arises and then it feels either pleasure or displeasure or something kind of in between towards the contact, when this Vedana is complete, then there arises the next Khanda, that which is called Sanya Kandak. Sanya Kandak. This is another word that's been translated in different ways, which has led to unnecessary complication and confusion. Some of the translations are half right and half wrong. But the main activity, the essential activity of Sanya Kanda is that of classifying. When something has been felt, so Sanya depends upon Vedana. When something has been felt is either pleasant, unpleasant, or neither pleasant nor unpleasant, then Sanya classifies it. What is it? What's it called? What properties does it have, such as tall, short, long, fat, thin, green, red, purple, whatever. This is the activity of Sanya, to classify what is felt. It's felt as agreeable, disagreeable, or neither, or uncertain whether it's disagreeable or not. And then it's classified according to what it is, what it's called, its properties. And this classification depends upon memory. But it's not the same as memory. In Thailand, Sanya Kanda is ordinarily translated as the Kanda of memory. And this translation is far too crude. The central activity of Sanya is not memory. It's the classification of something based on memory. The distinction is important. The most common English translation of Sanya is perception. And if perception means this classification according to what it is, what it's called, and what properties it has, classifying it in all ways, if that's what perception means, then perception's a suitable translation. But the way perception is often used in, say, modern psychological literature, the meaning is much more ambiguous and covers a whole range of things. And so perception probably isn't a very accurate translation, although it's the popular one. Recognition might be closer, but it's hard finding the right English term here. So just remember, it's that activity of classification
what it is, what it's called, what properties, qualities, characteristics it has. พูดให้เข้าใจง่ายๆจำง่ายๆก็จะพูดว่าเราจะรู้สึกว่ากรณีนี้เป็น positive หรือเป็น negative ถึงที่สุดในขณะแห่งสัญญาขันธ์ To make this very clear, in the moment of Sanya Kanda, that is where one has the clear feeling that this is positive or negative. When there's a clear sense of this, of experience, life, whatever, being positive or being negative, that is Sanya Kanda. จะรู้สึกว่าดีว่าชั่วว่าผิดว่าถูกว่าหรือว่ากำไรขาดทุนอะไรก็ตามในขณะแห่งสัญญาขันธ์ดีชั่วผิดถูกคู่แพ้ opposite ทุกคู่รู้ได้ในขณะแห่งสัญญาขันธ์ One feels or regards it as being good, evil, right, wrong, male, female, up, down, in the moment of Sanya Kanda. Any kind of dualistic discrimination or classification regarding things dualistically, such as right, wrong, good, bad, male, female, this occurs in the moment of Sanya Kanda. เมื่อมีสัญญาขันธะแล้วก็มีขันธ์ต่อไปคือสังขารขันธ์ได้แก่ความคิดรวมความคิดทั้งหมดจะเป็นไอเดียหรือเป็น opinion หรือเป็นอะไรก็ตามเป็นความคิดจะเกิดขึ้นตามสัญญานั้นมันมีสัญญาอย่างไรมันจะเกิดความคิดไปตามสัญญานั้นความคิดมันจึงเกิดดีหรือชั่วผิดหรือถูกได้ตามอำนาจของสัญญานั้นความคิดนี้เราเรียกว่าสังขารขันธ์ Once there is Sanya Kanda to recognize, classify, regard something as this or that, then there arises thought, ideas, opinions, thinking. This is called Sankhara Kanda. Once there is some kind of sanya, then the mind will think, it will have ideas, it will form opinions according to that sanya. If something is classified this way, then the thinking will go accordingly. If the classification is another way, the thinking will go that way, according to sanya. This thinking, opinioning, idea making is called Sankhara Kanda. ความคิดมันก็เป็นไปตามอำนาจของ perception เป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจให้ดีเป็นจุดที่สำคัญที่สุดความคิดมันเป็นไปตาม perception ถ้าเราควบคุมเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์ไม่ได้ไอ้ความคิดมันก็จะไม่ถูกเรื่องเนี่ยจะต้องรู้ว่าไอ้ความคิดหรือสังขารขันธ์มันเป็นไปตามอำนาจของสัญญาขันธ์ So the thinking, the thoughts and ideas happen under the influence of Sanya Kanda. It's due to the perception, how something is perceived, that's how we think about it. If we perceive, however we
the power of perception determines how we think about something. And so Sankhara Khanda happens according to the power of Sanya Kandak. เราเรียกว่าสังขารขันธะมันจะแปลว่าขันธะแห่งการปรุงแต่งแห่งการปรุงแต่งเพราะการปรุงแต่งนั่นคือความคิดเพราะความคิดนั่นคือการปรุงแต่งสัญญาสังขารขันธ์ก็คือขันธ์แห่งผู้ปรุงแต่งแห่งการปรุงแต่งซึ่งคงจะแปลยากเหมือนกันนะแต่ถ้าจะเอาตามความจริงแล้วก็เรียกว่าขันธะแห่งการปรุงแต่งเป็นความคิดแล้วก็ปรุงแต่งต่อไปเป็นความคิดจนปรุงแต่งเป็นการกระทำเป็นแอคชั่นเป็นคอมมิตเมนต์อะไรก็ตามสังขารขันธ์ตัวนี้เป็นผู้สร้างเป็นผู้ปรุงแต่งเป็นผู้ก่อเรื่องราวเป็นผู้ทำให้วิจิตรเป็นทำให้เลวนั่นแหละสังขารขันธ์แปลยากขอแปลตามตัวหนังสือว่าขันธ์แห่งการปรุงแต่ง So the activity of Sankhara Khanda is that of concocting. This is what the word Sankhara means. It means the concocting. Or often it's translated mental formations. Because Sankhara means to be fabricating, producing, making, putting together. We prefer the translation concocting, though some prefer the word formations. But formation is a noun. Sankhara is more properly an activity. So it's the concocting. Once they're under the power of Sanya Kanda, then the mind concocts. It thinks, it proliferates, leading on to actions, to intentions, commitments, all kinds of things. So once there is Sanya, these thoughts, intentions, commitments, actions, and all that goes on and on. And so Sankhara Khanda is the Khanda of the mind that is concocted, the Khanda of the concocting of the mind. So it's called Sankhara Khanda. Literally, kara means to make or to do, and san means together. So it's a kind of making or putting together, which is very close to the word concoct, though, which means to cook together. The Thai translation of Sankhara is brung dang. Brung is like to cook or to mix, when you mix food or cook it. And dang is to decorate, to make it look nice. So brung dang is kind of cooking and seasoning, or if you dang food, it means you season it with spices and things. So this kind of cooking, seasoning is brung dang. The closest English translation might be concocting. This activity of mind is Sankhara Khanda. คำนี้มีความหมายกว้างคือว่าหมายถึงผู้ปรุงแต่งก็ได้สิ่งที่ถูกปรุงแต่งก็ได้การกระทำที่เป็นการปรุงแต่งก็ได้ทั้งสามความหมายผู้ปรุงแต่งถูกปรุงแต่งการปรุงแต่งมันจึงกว้างหมดครอบงำไปหมดเลยคำว่าสังขาระ So this word sankhara here has very broad meaning. It means the one who concocts, the one who is doing the concocting, or the concoctor. And it also means the products, the results of the concocting, which are the concoctions. And then it also means the activity process of concocting. And so the word sankhara here has a broad meaning, including the concoctor, the concoctions, and the activity of concocting.
ถ้าไม่มีสังขาระมันไม่มีปัญหานี่ปัญหาทั้งหลายมันมาจากเพราะมันมีสังขาระนั่นคือมันมีการปรุงแต่งไม่จะปรุงแต่งไปในทางโพสิทีฟมันก็ยังยุ่งเนกาทีฟก็ยุ่งโพสิทีฟก็ยุ่งเพราะมันเป็นการปรุงแต่งมันไม่ใช่อิสรภาพหรือเสรีภาพถ้าหยุดสังขารเสียจะเป็นสันติภาพเป็นความสงบสุขที่สุด All of our problems come down to this concocting, to this sankhara. If there wasn't any concocting of the mind, there wouldn't be any problem. Whether it concocts in a positive way or a negative way, it's still concocting, it's still a problem for the mind. But if the concocting stops, to stop the concocting is peace. There is peace, there is calmness. ท่านเหลือบมองไปทั่วจักรวาลทั่วทั้งจักรวาลมันมีสิ่งที่เป็นผู้ปรุงแต่งสิ่งที่ถูกปรุงแต่งมันมีการปรุงแต่งทุกอย่างในสากลจักรวาลก็คือจักรวาลแห่งการปรุงแต่งหรือสังขารขันธ์ If we take a look at the universe, we'll see that it's just filled up with the concoctors, the concoctions and the concocting. So the universe is just full up with Sankhara Kanda, all this concocting. จำมันไว้เพียง3 คำก็พอมั้งคนคอกเตอร์คนคอกเต็ดคนคอกติงจะรู้จักทั่วไปหมดไม่ยกเว้น So please remember these 3 simple words: concoctor, concocted, concocting. And then you'll know everything in the universe. แต่คำนี้เอามาใช้ในความหมายแคบๆแม้แต่ในประเทศไทยคำว่าสังขารเอามาใช้หมายถึงร่างกายเท่านั้นเองนิดเดียวมันถูกนิดเดียวก็ยังมันมีการใช้ความหมายผิดๆอย่างนี้ที่อื่นก็มี But sometimes this word sankhara is used in a very narrow way. For example, in Thailand, most often sankhara just means the body. Thai people speak of sankhara or sangkhan in the Thai pronunciation. They just mean the body. So we must be careful not to end up with wrong understandings of this word. ก็เป็นสังขารดับก็คือความตายนี่มันถูกนิดเดียวถ้าสังขารดับมันเป็นนิพพานไอ้สังขารดับคือความตายมันถูกนิดเดียว And so in the ordinary Thai meaning, when sankhara ceases or quenches, that means death, because they take sankhara to mean the body, and when the body stops, you're dead. This understanding is only a little bit correct. The real meaning of when sankhara ceases, what that really means is nibbana. It doesn't mean death. เรารู้จักขันธ์ทั้ง5ขันธะแล้วรูปขันธะเวทนาขันธะสัญญาขันธะสังขารสัญญาขันธะสังขารขันธะ5แล้ววิญญาณขันธะ5แล้วขอให้จำ5 คำนี้เลยไว้ให้ดีคือมันเป็นทั้งหมดของทั้งหมดเป็นทุกเรื่องของทั้งหมดมันมารวมอยู่ที่ขันธ์5นี่ And so now we know the Rupa Kanda, Vedana Kanda, Sanya Kanda, Sankhara Kanda, and Vignana Kanda. Please remember them and study them, because if we know these things well, then we'll know the most important things in our lives. ที่นี่มันจำกัดความให้เข้าใจง่ายๆจำไว้ง่ายๆปฏิบัติได้ง่ายๆ
ขันธะมีอยู่ห้าถ้าเราเรียงตามลำดับที่มันเป็นอยู่จริงตามธรรมชาติจะเรียงว่ารูปขันธะเวทนาวิญญาณขันธะแล้วก็เวทนาขันธะสัญญาขันธะสังขารขันธะนี่ตามที่เป็นอยู่จริงตามธรรมชาติแต่เพื่อการศึกษาในคัมภีร์ไม่เรียงอย่างนี้อย่างนี้เรามาเรียงเอาที่เป็นอยู่จริงตามธรรมชาติกันก่อนมันดีกว่ามันง่ายกว่ามันสะดวกกว่าเรียงลำดับตามที่ธรรมชาติเป็นอยู่จริงนี่เรียงอย่างนึงเรียงที่ตามในคัมภีร์กล่าวไว้สำหรับสอนในห้องเรียนในโรงเรียนเรียงไว้อีกอย่างคือมาเรียงเป็นรูปขันธะเวทนาขันธะสัญญาขันธะสังขารขันธะวิญญาณขันธะมาอยู่ท้ายสุดแต่ถ้าเป็นอยู่จริงมันรูปขันธะวิญญาณขันธะเวทนาขันธะสัญญาขันธะสังขารขันธะ If we list these 5 khandhas according to the way they occur naturally in the natural process of life, then we list them as first rupa khandha, and then second viññāna khandha, then vedana khandha, sanya khandha, and sankhara khandha. According to practice, experience, and the way it happens naturally, it's rupa khandha, then viññāna khandha, then vedana, sanya, sankhara. And this is the best way to remember them in this order. However, in the scriptures, they're usually arranged in a different order. It's first rupa khandha, and then vedana comes second, followed by sanya and sankhara, and viññāna khandha is last. This is a list that's arranged for teaching in the classroom. So we have the classroom list and the practical list. In terms of practice and the way it happens in nature, and this we ought to remember it in the order of rupa khandha, viññāna khandha second, sanya, sankhara, or vedana third, then sanya and sankhara. This will be more useful. ทำไมเอาวิญญาณขันธะไปไว้เป็นสุดท้ายเป็นที่ห้านั่นมันก็มีเหตุผลเพราะเหตุว่าไอ้วิญญาณขันธะนี่ทำหน้าที่หลายครั้งทำหน้าที่หลายหนไม่ได้ทำหน้าที่แต่ตอนต้นแล้วท่านมีความหมายอย่างอื่นอีกซึ่งเราไม่รู้ของท่านว่าวิญญาณหมายถึงอะไรบ้างมันมีความลึกลับอยู่ที่นั่นเลยไปว่าให้เป็นขันธ์ที่ห้าขันธ์สุดท้ายสำหรับการศึกษา Now there are certain reasons why in the classroom list or the way it occurs in the scriptures there are reasons why viññāna comes last as number 5. One is that the most obvious is that viññāna operates many times, whereas rupa, vedana, sanya, sankhara just occur one after the other. Viññāna khandha works after each one regarding rupa khandha, vedana khandha, sanya khandha, sankhara khandha. Otherwise we wouldn't be conscious of these other khandhas. So this is the best reason, the most obvious reason why viññāna is traditionally listed last, because it has to function so often in regards to all the other khandhas. And there might be some other reasons, some special meanings that they were giving to the word viññāna which we no longer know about. And so there are reasons that viññāna is listed, traditionally listed last. เดี๋ยวนี้เรามาศึกษากันง่ายๆดูกันให้เห็นชัดๆในเรื่องขันธ์ห้าเพราะว่าชีวิตนี่แบ่งเป็น5 section แบ่งเป็น5 section And so now, ว่าอย่างนี้เสียทีก่อนดีกว่า So now we're going to study life
carefully in order to understand these 5 khandhas. In other words, we use the 5 khandhas to understand life. So we separate life into 5 sections. These are the 5 khandhas. Section ที่1 section สำหรับ touching หรือ depending ของอายตนะ section นี้เราเรียกว่ารูปขันธะ section of touching รูปขันธะ The first section is the section for touching or depending upon the ayatana. This is called rupa khanda, the section for touching. ที่ก็มาถึง section of knowing คือวิญญาณขันธะเพียง know อย่างรู้จัก make known รู้จักแค่นั้นไม่ใช่ know โดย wisdom ไม่ใช่อย่าเอามา section of knowing ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเป็นอะไรนี่คือ section of วิญญาณขันธะ Then there is the section of knowing. Knowing here doesn't mean knowing on the level of wisdom. It doesn't even mean knowing intellectually or knowing through thought. It just means knowing something as a distinct object of experience. That basic knowing of something is Vignana Kanda, the section of knowing. section ที่3 section of feeling เวทนาขันธะ The third section is the section of feeling, Vedana Kanda. มาถึง section ที่4 section of classification นี่สัญญาขันธะ The fourth section is the section of classification, Sanya Kandak. อันที่5 section of concoction condition concoction อะไรต่างๆเรียกว่าสังขารขันธะ And then the fifth section is the section of conditioning and concocting. This is called Sankhara Kanda. ท่านจงดูที่หน้าที่ของมันหน้าที่สำหรับ touching หรือ communication หน้าที่สำหรับรู้จักวิญญาณขันธะหน้าที่สำหรับรู้สึกภาษาไทยจำง่ายรู้จักแล้วก็รู้สึกตัวเวทนาขันธะแล้วก็หน้าที่สำหรับสำคัญมันหมายว่าเป็นอะไร classification นี่คือสัญญาขันธะแล้วก็มีความคิดก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดสิ่งใหม่สังขาระแล้วการกระทำให้เกิดสิ่งใหม่ออกมาเนี่ยหน้าที่สำหรับปรุงแต่งหน้าที่สำหรับปรุงแต่งจำง่ายๆว่าหน้าที่สำหรับ touching หน้าที่สำหรับ knowing หน้าที่สำหรับ feeling หน้าที่สำหรับ percept หน้าที่สำหรับ concept. And so we have these 5 khandhas. First is the khandha of touching, contacting, communicating, depending on the ayatana, the khandha of contacting, of communicating. And then second is the khandha of knowing, to know the object. And then third, the khandha of feeling. Once it is known, then it is felt. In Thai, it's rujak and then rusik. Once it's known, it's felt or experienced. And then there's the khandha of classification, regarding it, considering it to be this or that. And then the khandha of concocting. So first there's contacting, and then knowing, then feeling, classifying, concocting. อยากจะอวด
อวดภาษาไทยสักหน่อยง่ายมากสำหรับภาษาไทยหน้าที่สำหรับเนื่องสำหรับติดต่อหน้าที่สำหรับติดต่อหน้าที่สำหรับรู้จักหน้าที่สำหรับรู้สึกหน้าที่สำหรับรู้จักจัดแจงก็หน้าที่สำหรับคิดปรุงแต่งให้เป็นเรื่องเป็นราวภาษาไทยใช้คำง่ายๆแต่เขาก็ไม่ได้สอนอย่างนี้นะนี่เลือกเอามาให้ฟังง่ายให้เข้าใจง่ายติดต่อรู้จักรู้สึกรู้จัดสรรรู้จัดลำดับรู้จักแล้วก็รู้คิดSo when we talk about the 5 khandhas, the thing is to grasp their duty, to catch these 5 basic functions or duties that are performed. Once you observe these duties, these functions, then you'll understand the 5 khandhas. We'd like to show off Thai a little bit because all of these can be expressed in very simple terms. We'll do our best to put them into simple English. Touching. Okay, the khandha of touching, the khandha of knowing, the khandha of feeling, the khandha of, you could say, calling it this, calling it that, and the khandha of thinking. In very simple terms, the khandhas of touching or contacting, knowing, feeling, calling, and thinking. If you understand, if you observe and understand these 5 basic functions of life, then you'll know the 5 khandhas. ทีนี้ก็มาถึงตอนที่สำคัญที่สุดคือขันธ์ทั้ง5ขันธ์ทั้ง5มาจากอายตนะหรือการกระทำของอายตนะอายตนะมันมาจากธาตุทั้งหลายประกอบกันเป็นอายตนะทำหน้าที่ต่างๆก็เป็นขันธ์5แล้วอัตตาหรือเซลล์มันอยู่ที่ตรงไหนอัตตาอยู่ที่ตรงไหนเซลล์มันอยู่ที่ตรงไหนนี่คือข้อที่ทำให้รู้จักอนัตตา not self ชีวิตของเราทั้งหมด not self อนัตตา So now we come to the most important part. The 5 khandhas come from the 6 ayatana. And the 6 ayatana come from the 6 dhatus. Then where is the self? If the khandhas function naturally in their way, and they merely arise out of or from the ayatana, and those functions of the ayatana just come from the dhatus, then where is the self? If we really go into the khandhas, the ayatanas, and the dhatus, then one will see that life is not self, that everything in life is not self. ท่านจงถามตัวเองดูว่าไอ้ตัวกูของกูมันอยู่ที่ไหนเมื่อมันมีแต่ขันธ์ห้า So ask yourself, where is the ego? Where is the egoism? When there are just these 5 khandhas, ayatanas and dhatus. แต่ว่าความรู้ก่อนพุทธกาลในอินเดียก่อนพุทธกาลเขาเอาขันธ์5เป็นตัวตนรูปขันธ์คือตัวกูที่จะทำสัมผัสเวทนาขันธ์คือตัวกูที่วิญญาณขันธ์คือตัวกูที่จะรู้จักเวทนาขันธ์คือตัวกูที่จะรู้สึกสัญญาขันธ์ตัวกูที่จะ classify สิ่งต่างๆสังขารขันธ์คือตัวกูที่จะคิด
ก่อนพุทธกาลเขาเอาขันธ์ทั้งห้าแต่ละขันธ์ละขันธ์เป็นตัวตนเป็นอัตตาพอพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นตรัสรู้ว่าไม่ทั้งห้าขันธ์ทั้งห้าไม่ใช่อัตตามีเท่านี้ But before the Buddha's time, they took these khandhas to be ego, to be me. There's the me that contacts the world. The rupa khandha was taken to be ego or self. And then there's the me that knows the objects of experience. Vignana khandha was taken to be ego. Whether they called it the Atman, the Atta, the Purisha, the whatever. And then it's me, it's my ego that feels these things, that feels pleasant and unpleasant about them. Or it's me that classifies them, it's ego that classifies, and it's me that thinks. Before the Buddha's time, each of the khandhas was taken as being me, as being ego. But then the Buddha came along and he looked at all of these khandhas carefully, and he couldn't see that any of them could be self. And so the Buddha taught that instead of teaching that the khandhas are self or ego, the Buddha taught that the khandhas are anatta, not self. พุทธศาสนาแท้พุทธศาสนาอย่างเดียวพุทธศาสนาจริงๆคือการสอนให้รู้ว่าขันธ์ทั้งห้าเป็นอนัตตาแต่ละวิธีสอนมันมีหลายวิธีสอนสำหรับคนโง่สอนสำหรับคนปัญญาอ่อนสอนสำหรับคนฉลาดมันจึงมีหลายวิธีเมื่อเอาวิธีที่จะให้รู้นั้นมาเป็นเครื่องแบ่งก็แบ่งเป็นเถรวาทบ้างมหายานะบ้างเป็นวัชรยานเป็นอริยญาณหลายๆนั่นบ้างแต่ว่าทั้งหมดนั่นมันเพียงแต่รู้ว่าขันธ์ห้าเป็นอนัตตา Genuine, real, true Buddhism and Buddhism alone teaches that the five khandhas are not self. But this is taught on different levels. It's taught for people who are not very intelligent, people of medium intelligence, and people of highly developed intelligence. And so it's taught in more direct and indirect ways, suiting the intelligence of the audience. And so when you understand this principle, you'll see how the distinctions are made between Theravada Buddhism, Mahayana Buddhism, Vajrayana Buddhism, and all the other yanas. There's these and those yanas. But whatever yana it may be, if it's Buddhism, if it's really, truly Buddhism, then it teaches that the five khandhas are not self. This is, in essence, all that Buddhism teaches, that the five khandhas are anatta. สรุปความว่าเมื่อท่านรู้ว่าชีวิตคือขันธ์ห้าเป็นอนัตตาไม่มีอัตตาแล้วก็แปลว่าท่านรู้พุทธศาสนาทุกนิกายเทรวาทมหายานวัจรยานก็ตามท่านรู้หมดไปสรุปว่ารู้ว่าขันธ์ห้าเป็นอนัตตาไม่ต้องไปซื้อหนังสือมาเป็นตู้แล้วอ่านก็ไม่ไหวก็ไม่รู้ว่าพุทธศาสนาคืออะไรพุทธศาสนาคือสิ่งที่บอกว่าขันธ์ทั้งห้าคือตัวชีวิตห้าเซกชันนี้ล้วนแต่เป็นอนัตตา So in short, once you know that the five khandhas are not self, then you know every school and sect of Buddhism. So you don't have to waste any time and money going to buy shelves full of books about all the different kinds of Buddhism. To understand them all, just know that the five khandhas are anatta, that these five sections of life are merely not self. ถ้าเข้าใจผิดนะ
เอาขันธ์ทั้งห้าหรือแม้แต่ขันธ์ใดขันธ์หนึ่งก็ตามมาเป็นอนัตตาจะเกิดความผิดหมดในความคิดแล้วจะเกิดความทุกข์อย่างอื่นเรียกไม่ได้ But if we misunderstand, if we take one khanda or another as being atta, as being self, then something has gone wrong and there will be dukkha because of it. ถ้าเห็นทุกอย่างเป็นอนัตตาไม่อาจจะเกิดความคิดผิดทำผิดเห็นผิดแล้วก็ไม่มีความทุกข์ไม่มีความทุกข์เพราะเห็นอนัตตา But if we really understand anatta, the truth of not self, then it's not possible that we will make such a mistake. We won't think, speak, act, or anything incorrectly, and then there won't be any dukkha. ความรู้นี่ไม่มีสอนในมหาวิทยาลัยทั่วทั้งโลกแต่มีสอนกันในป่าสอนกันในป่าอย่าคิดว่าเป็นเรื่องของคนป่าแม้จะสอนกันในป่าเป็นเรื่องดับทุกข์ทั้งปวงโดยสิ้นเชิงและเรียกว่าพุทธศาสนา This kind of understanding is not taught in the universities of the world, except as you go around you won't find it taught except as some strange theory in obscure departments. It's not taught in the world's universities, but it is taught in the forest. But don't think it's the understanding of primitive people. This is the understanding which will end, which will quench all dukkha. This is what is called Buddhism. ถ้าท่านเห็นขันธ์ทั้งห้าเป็นอนัตตาแล้ว Positiveness หรือ Negativeness จะไม่มีอิทธิพลเหนือชีวิตของท่านชีวิตของท่านจะฟรีเป็นอิสระและไม่มีความทุกข์เลย If you know the five khandhas are anatta, then positiveness and negativeness will have no more influence over your mind, and then you will be free. ขอบพระคุณท่านทั้งหลายเป็นผู้ฟังที่มีได้ฟังอดทนมา2 ชั่วโมง 15 นาทีแล้วมากไปหน่อยวันนี้ขอบพระคุณเป็นผู้ฟังที่ดีท่านจงพยายามทำความเข้าใจเรื่องนี้ซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาว่าขันธ์ทั้ง5เป็นอนัตตาหมดพุทธศาสนามีพูดทางนี้ So thank you once again for listening. A little over 2 hours. We went a little bit over our time today. We thank you for listening. We hope that you will strive to understand what we have been talking about, and that you will understand Buddhism and be able to have Buddhism help you get free of suffering. So thank you. หยุดการบรรยายและปิดประชุม That's all, Daniel. Walking without the walker to the center. ขันธ์ห้าเป็นอนัตตามันก็ walking without the walker กลับไปที่ Okay. So please practice this understanding of anatta by walking without a walker. Just the 5 khandhas walking. There's no me, no I walking. Just the khandhas, the ayatanas, the dhatus. So please keep your khandhas in a nice, orderly, single file. But have no need to hurry. Have a calm, quiet walk back to the center. So enjoy walking without a walker.